Phadi hwnkha hwnkhe rwchapsina. Obono rwchapano. Ang ringsa khaino eho hwse hinjidi. Muyani bandurung birsai thang bai khe toksa tamono sano. Kami sakchalai kaijak thang bai khe ang ba sabo bai tongno. Bisi bo thangrwk thangrwk mwkhang se hoirwk hoirwk mwkhang se jamra bukur kharwk kharwk. Tamo se khwlaina wngkha, tamo khwlaina wngkha. Dungurle bochulong sising chak ma bo arang masa bo nangya. Buini tongtwino ang tongwi naikha, buini chatwino ang chawi naikha, tobo se hamjaknai kwrwi ano. Tamo chibuk dong duda na? Ha? Abor masa bo naiya hwnkha? Buini le khwna twi wrong number bo wngya, buini khwna twi miss call bo wngya, tamo khwlaina wngkha. Muyani bandurung birsai thang bai khe toksa tamono chano. Kami sakchalai kaijak thang bai khe ang ba sabo bai tongno. Nogole tong khai bo nogo buwaijwk, uro thang khai bo uro buyungjwk. Tongna se hakoso rwrwk ani bwk. O tongnani lachimani, tongnani lachimani. Barini phanthok bura chai thangkai chakhwi se mwchang thango. Para sikla bo bai khlai langkai randa se hinjak lango. Tamo se khlaina wngkha yang bo. Bisi bo thangrwk thangrwk mwkhang se jamora bukur kharwk kharwk. Mwtai le khasiya ano ta khwna. Bo bui bai ta khulumjak tho. Mwtai mwtai serai sebai khe sap kwrwi kha. Kha khayo nin taklai no dungri chakar wngna nang tong tamo. Tamo khai hordo kwrwi bo babo hor soya. Khwidu kwrwi bo babo khwiriya. Raiba kwrwi bo babo nok riya nwng ano. Raiba romna ba. O sengkharo kamini khrap chakri bo nang tamo. Chakri bo kwtal. Raibai romna hinwi rom thani, musle mui monok twi monok ta sidi phiya. Ang tong le. Twi bo pailang khi bo ma tanglang le kam paiya. Nwng ta wana di. Ang tongo. Nwng bo monoi suru suru. Nwkrani kami bo sengkharo. Ta wana di. Kuthuk de bini.